Hey guys, it's Lindsay, and today we are doing some bubbles, and we have got going. Hi guys. So we have some glycerine, which you can get on Amazon, and some palm oil. This. And so first, well not first, you can put whatever first, but we're gonna put some in there. Oh, by the way, this is water. So, we're gonna put some soap in there. There, that should be enough. Now we're gonna mix it. Do we mix it? I'm confused. So now we pour some in here. Okay, I think I should put some more. So now I know. Se le está dando muy rápido. Nada, corte. No, nada, que tú le das para sacar el agua del plato, ¿eh? Mójalo, no lo eches sin mojar. Tienes que mojarlo para poner la otra adentro. Ve que ya le explota. Okay, guys, Lizzy, mójalo cuando tú hagas la bola. Mójalo aquí. okay, guys, we are having some technical difficulties. I'm Tiene que ser una dentro de otra. confused. No, está bien así. Cuando uno le pone la glicerina, la dura más la bolita. Y adentro, ¿verdad? Adentro. Ahí ya ya. Ahora entra. Y a la otra. Wait. Casi. Wait. ¡Yay! Hijo, ven, vamos a hacerlo de nuevo. Que hasta ya yo lo cogí. Ah, ¿cuál lo estoy diciendo? Hay que No, yo no sé ganar otra vez. ponle más. Eso es muy grueso, Dame un plato, búscame. Eso es muy grueso, Ay, ¿para qué le pegas? Digo ella que le ponga más, porque no se rompe. Ay, qué lindo esto, divertido, Échale más agua. Y más, ¿le echaste más glicerina? Sí. Deja buscar otro alimento. Hey. That was good. Buscame un chinga, mami. Vamos a hacer una con humo, que esa la hacía mami con el cigarrillo. Con la juca. Cuando tú hagas la bola, tienes que We're gonna make one with smoke now. Ok, nana, pero listen, cuando tú hagas la bobo, tú tienes que mojar el coso otra vez para entrarlo. Espérate. Wait. Mójalo otra. Que Gaby le lleva ese peso. Deja ahí. La se te lo bebe. Así, ese. Mójalo. Tú no lo mojó. So far, she is Miren. Wow, Mama, what are you doing? Wait.
Para tú hacer otra adentro, tú tienes que ponerlo en el piso. I tried Why is this so hard? Hey. Which one are we doing now? I'm gonna try Mom. Can I Se te va para la boca. Domi no lo puede. I tried to scream, but my head was underwater. Do it to me, do it to me, do it to me. Do it to me. Ahorita ya está haciendo mucho reguero. There. I tried to scream, but my head was under bubbles. They call me bubbly. Ya. You say I'm bubbly, well, you very in front of it. My way. Mommy, come in. I tried to scream.